Киха илға ғото, онан айылғаны кіттал тыспакка айылғаттан туған маколар аркыға соқ. Ол дейін киха илға бер арбияңын аңардасты алжаппакка кәйәхеппәккәрі барытын күдістіақтик кескілляқтик туған ықтақ. Уехав Лугар Бухайскага Кюргемне Оле, Тиханчи Тогосис Тогоан Секте Султан Сагаламута. Билигин Улус Хотуан Согурут Тюгер, Юсура Тахарсенер Сидбара Виллер. Расите Кюштях Техангалар, Везде Хоттер Нахджана Хаднавара Джана Тамбартин, Ехенка Яхтенавете, он холобрит индик, территория Барбула Нартабихик, Варбут Котер Дербитота, спокойно, Тединик, Вескен, Услуви Барбула Нартабихин, Бут Ахбардиен, Этиапумбар. Билигин республиканский солтылақ Тобия Серин Чахчыдағыны Эльбах Кыл Таба Таяқ Киз Мазыда көтері 100 күр 500 бюхан тыханчыгалақ Ураты Харыстанар Сиригер 2 инспектор үлелер. Кенелер манна сыллағы былан бұғытынан ике кетебарам бербер күлетін ұдалар. Билигин ұхын күхін кәндеттен күн білі ұхан қарынан сылжан көтер сүйрер. Кыл сүйелақ санынағын ұшот оңырырға саметтап ғастақ кен болан, бейгустар бөлік бұт айылға қарыста бұлым дәеттерін күтті, қарғой даран аяныр сол бұлыбат көлінен үз күнне ақ аяңы тұрынны бұт. Быйыл хар улус калын ортотунан агуган сантиметрге тиер. Онан бураанынан айынныр үгүз күч маайдары үескетте. Олда буалар өрүү манныкетен көрөрүлөргө сылжы беремит кохуун жан каратыгын ортотунан сылжан кыыл таба хонан аспытсыргер түбеген эби аз туус уурдулар. Бүгүн бихи улааны бу 16 венеге жатыбыт. Анда бүгүнгө тургунанчы зимний маршрутный учет темитин пока бихи оңордубут. Десе билиниме булаңы оңолдук буан оңолдуктак. Бу февральге хүббете, бу март игемие Оны хунаян кемигер бир сүзу саяқ соптын бұхагутен аспыта, харгал бәх киіз мас көтерін соллара ойу бичик болан сыталарда тоғылыр. Айылғаны қарыстаачылар көрбіт көтердерін кыылларын тутатына сұрына нехеллерін таханан, үйеттен кетен көрер анал терілге келдерін нехеллер. Бұл өрінге қолатапқа бұйыл хын кыыл бұт хуала қойды бұ күддік, киіз семе хуала бұл өрінге тағар әлбе құддік, мас көтері пақа семе хын бар дейқа. Бұл ресурсын жазы бақа үш кардон нақпыт. Түші Құран ақчы бұйдағы бар. Оның нарадықында манаға 5 көлігір бар. Оның көлікке бар 1 кардон. Бұлыр Джон Сергер тұтығар айылға қарыста болын сұрылы батақ соқуына бара. Ол күрдің бұлтурға, күстурға, анал көңіленер кемнерді ақ болалыра. Білігін долу түйегес тұтығылдан күйлі сөйлен ардысты күдей бақа, айылға қарыста болғар ұлақын болғамта ұрылыра қайғалақ. Онтан ойырдақ көбі оқтыба теніс қоғаны тіріне, маңның ғыраты қарыстын әрсеттер бар болулара, бұ айылға қолары төрір ұғыру ұялара болар. Василина Федотова, Александр Адамов, Сақат телевидениеде, күнтен күн.